Ruhonge rwa ukui kuria atwarithia nduthi ukoretwo ukiorotwo gwa kahinda karaihu ni undu wa kiria gutuikaga nio manyitanagira na ekinaĩ na niguo gutabania uici a Kenya ingi makiaga gwitikira gukuo nio. Mwana boda boda sio mwizi. Mwana boda boda kwanza ndiye anafaa kupewa first priority in this Kenya kwa sababu anashikanga pesa kila siku. Na ni mtu ambaye anaamkanga anafanyanga masaa mingi hata kuliko masaa yenye serikali imeweka. Riu atwarithia nduthi kuma Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu ni mareganite na witikio uria ukoretwo ho na makiria meciria-ini ma Kenya ingi. Riu makionania na ciiko ati uria meciragio tiguo indi ni makinyukitio makinya ma kwambiriria kuigithia na sacco na niguo thutha-ini mbeca ici makorwo magika kaundu ga bata ta uguri wa migunda na niguo kwiyakira nyumba ciao. Tukigura mugunda haha Kibandini tucoke ni tugurite ungio haria bypass ya guthii na Masinga Dam. Kumania hau ni tukoretwo twambitie project ya ithuĩ enyewe kwigurira boda boda and then ni twambitie gia gwithondekera boda citu iria ithukite. Murugamiriri wa atwarithia nduthi na aria makoragwo rungu rwa gikundi giki na kiria kioikaine ta Umbrella of Kameno Stages Boda Boda Riders akiuga mambiririe kuigithia miaka 5 mithiru undu uria riu makinyanirie tabarira nyingi itiganite. Tukigura mugunda haha Kibandini tucoke ni tugurite ungio haria bypass ya guthii na Masinga Dam. Kumania hau ni tukoretwo twambitie project ya ithuĩ enyewe kwigurira boda boda and then ni twambitie gia gwithondekera boda citu iria ithukite. Akiaria hindi ya kuruguria tabarira ya uheani wa roni kuria atwarithia nduthi thukuru-ini wa college wa Gosheni augite uheani wa roni ugukorwo giteithiriria atwarithia a nduthi aria mahatite agiikia ihoya kuria anyiti itemi matiganite aria manginyitana na niguo gukuria ruhonge ruru rwa nduthi. Ningi tulaunch ingi ya kuheana soft loan mundu either wina handu akwamite okorwo ni mundu urenda karoni ga gugitwa kuingiria mwana thukuru, mundu urenda karoni ga gugikwamura na maundu megie personal issues. Turona handu ha guthia gwa cairo ko gacurie kindu ri ithuĩ enyewe twambiririe ku save 20 bob per day niguo at least wina gathina ukonaga ha gutengera no getikwo onarua. OCS wa Thika Ireri Nyaga ni uritie atwarithia nduthi gwitikagira kunyitanira na maabitha a borithi na niguo gutigagirira andu aria maregiritania na atwarithia nduthi na niguo matabania wikinaĩ ni mathira ruhonge-ini ruru rwa nduthi. Ile mahali tulikubaliana nikaona kama wanalemewa, nikamwambia ile watu wanaibia watu na pikipiki wanafanya jina ya watu ya bodaboda iharibike. So nikawaambia mkisikia wameiba mahali salama, sisi wote tutoke, tuwafuate, tuwazingire, tukamata, tujue ni akina nani. MCA wa ward ya Kameno Peter Bro ni uritie atwarithia nduthi gwibacagirira hari ugima wao wa mwiri na kwiyandikithia hari NHIF na niguo kumateithagiriria hari kuriha marihi ma thibitari riria maremererwo. Njira ya mbere iria tuma nayo ni kwirana uhoro wigie kuriha NHIF na ni twaraniria na wana boda boda wenzangu twarikanira kila mwana boda boda ni ekuriha NHIF na gitumi kiria turasisitiza andu marihe NHIF ni kimwe. Tarau ithuĩ ta wana boda boda ni twibangaga riria mundu anyitwo ni ndwari tukamurutira mbeca cia guthi kuriha hospital bill, tugeka mathabu tukona mbeca icio itinateithia member mwenzetu tondu riria mundu ariha NHIF twina surety ati mundu ucio hospital bill ni kurihwo yake. Nake murugamiriri munene wa gikundi giki ni augite ni makunyitanira na atwarithia nduthi hari kumahe githomo undu umwe no mateithie moke haha tumae nafasi moke mone no mathome bandu makirutaga wira wa boda boda na mundu ageta gwikuria na akaongerera mapato wake na gukuria uchumi na mugongo wa Kenya. Handu-ini ha session ya Wega TV kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Jackson Mwaniki.